Di Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti muna paset te seryetay wita alawas anapauluan, nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo, Di Masakbayan. Nasaya at mo't na nakasangpot kan, Leo Barok. Itay pa'y nga ururayon ka. Oh, apay ka din na Luisa. Adda ka din ang patig nga ibagayo? Ala, agtugaw ka pa'y. Iti kasta, makapagsarita taan na imbag. Oh, aday pa. Anda ka diti ibagayo? Barok, itataawanan dagiti dadakkel mo. Maawanan kami kadimot tan iti trabaho. Anya? Saan, nana? Apay kumamat amaawanan kayo iti trabaho. Da kayon ti kadkadwami dito'y balay. Sipod ubingak. Isungawan ti pagdanagan niyo. Ay na, agyaman ak Barok. Gaputa kayat na kami lata akadwayo diti balayo. Itataawanan dagiti dadakkel ko. Siya akong ti mangimaton iti restaurant anapanawan da. Isuada kayo lakuman ti makamo dito'y balay, nanay. Layo ka na. Talagang samat a kinarirmon ti ag negosyo Agasem, makumikom kauna iti restaurant na panawan day di papam. Masapol at talaga ama asikaso ti restaurant, Uncle Ronaldo. Sayang met no mabaybayan. Ken may sa, awan mo ti sabali amang imaton dito'y. No di siya klaeng. Ang kita mata. Amangan mat no saan kan agal aliwaksay. Gapo iti kinabisim iti trabaho. Masapol mat nga relax ka sa paminsan. Ano kayat mo? Mapantay ti kasangay ti may sagayem ko itong Sabado. En grande ti selebrasyon. Gaputa kasubsublina dito Pilipinas. Ken nakuna na pa'y. Nganda ka no live band. Makitan to, Uncle. Amangan ngamin no adapay asikaswak itong Sabado. Saan mat siguro nga agmalmalam day tang asikaswam no bilang. Sana bale. Tay tulod kanto nga gawi di balayo. Kaya't yun sala nga makita ni Nana Luisa ket, Uncle. Sige man langen. Sukunan na nga rod inton Sabado di balay mi. Iti kasta, saan kon nga itugot tilugan ko ama paniti kasangay ti gayem yo. Anya ti kunam Barok. Aw-awisan na ka ni uncle mo amapan iti kasangay ti gayem na Wala na. Iso ama sapak nga agsara iti restaurant. Tasukunan na kano ni Uncle Ronaldo dito'y balay. Ay, sige nga, Rod. Agannad kayo iti papanan nyo. Kundi ka ko maagbartat, Leo. Narigatan. Amang ano anya pa iti mapasamak kada kayo iti panagawid yo. Wala na. Di ka agdanag. Saan ka talaga nga agbarte? Oh, anya nga ikanakan. Magustuhan ka di matlaang dito? Wen, Uncle. Talaga mat abongga ti selebrasyon ti gayem yo, Ay katun Tado ti kwartana ang nagsubli dito ipagilyan tayo. Apay ikanakan. Napauli magkamat. Asino tikit kita Ko, Uncle. Jay babae nga kang kanta. Nagmayat ti boses na. Ken, napintas. Ne. Main love kan samot na di na oras kanakan. Di kayo natagari, Uncle. Mga no dapay makangag kada kayo. Mabit lang, Mapanak mga ala iti kanan tayo. Tani, mabisina ko, Ay na, agyaman ak. Nalpas matlangan tigig tayo itarabi. Uy nga, Rod. Makaina na tayo matlangan. Maalang nga, Roden. Isimpata yung dagiti gamit tayo. Iti kasta, makaawid tayo adagusan. Tani, rabi iuna yan. Oh, Amanda. Pay nga uli magkalata ditan. Itay kami pay nga agsarsarita ka ni Yani. Ngam di ka matmatimtimag. Awan, kas lang aming jakla kayat ti agawid ije balay mi. Sigurado ang ma-stress ak tulaang no sumangpet ak ijay. Ay na, di ka nga unay agpanunot tapno saan ka ma-stress. Malakit din, tulungan na kami langan na mangisimpa kadagiti gamit tayo. Saan at ila sumsumrek di ta panunot mo.
Sa dino man ang tinagkapwam, Amanda. Itay pa'y nga orayan da ka, kad ni papam. Tada na patag nga ibagamikan ka. Adda na panan mi agig kadagiti kakadwak, mama. Iso ang naladawak ang nagawid. Anya, saan ka di nga imbagakan ka nga isardang mo ti mapan iti kakasta nga event? Awan ti maganap mo iti panagkanta. Saan ka bumaknang? Tuday ta panagkanta ti araramidam. Taanya ti kayat yu, mama. Makikanlay saak iti kayat yu alalaki ang para kanya. Ulitak na ibaga kada kayo. Yak kayat ti makikalay sa iti tao asaan kung ay ayatan gapulaang iti kwarta. Saan na mabalin? Masapol apay kalaysa ka iti anak ti kayami kan ni papam. Iti kasta. Adadapay apumigsa ti negosyo tayo. Kasano da ito yan, Arturo? Sana kaya ti anak ta tinapanunot ta solusyon ti problema iti negosyo. Anya. Sana mabalin, Regina. Naske na makumbinsir ta ni Amanda. Apay kalay sa kini Robert nga anak da amigo Wancho ken amiga Rita. Iti kasta, sana malugi ti negosyo ta. Bayam, tagasaritak to. Ngam, Arturo, amangan mo't no agrebelde ti anak ta iti day tangaramidam. Awan ka din na talaga ti sabali apamuspusan iti day to'y aparikot ta. Dahito'y lang ti amo kapamuspusan iti parikot ta, Regina. No sana kayat ti anak ta ti agtungpal iti pagayatan ta. Lipatak laengan nga anak ko. Leo Barog, mapan ka din iti restaurant. Wananay, apay ka di? Kaya't ko kumati sumurot kan ka. Iti kasta, makaaliwak sayak mo't. Kanayon lang aminin adito'y balay ti ayan ko. Makaliwaksay? Wenno? Addala kaya tiyo makita, nana? Anya, ay na, aday ta ka manan Barog. So tilandak manan ako nak. Apay, nana. Awan mo't timading ngayong bagak, Yan may sa. Awan mo't dakas na. Nusong batan nyo ti ayat nga idatdaton ni Uncle Ronaldo kada kayo. Gapotagpada kayo mata single. Ay, sika talaga. Nalamba pantakit din. Ang mga no adun ti customer nga agur-uray ije restaurant. Nasaya at mat. Tanapanunot mo tinagpasyar dito restaurant Daleo, Luisa. Wen tawan mo tinaskan ang maaramid ije balay. Iso pinilit ko ni Leo ang sumurutak dito. Imbaglaangan ta pinalubusan na. No kasta ka, Rod. Makapagsarita taan na imbag. Luisa, kaya't ko la kumadamagan. No, ada ka dinamnamak di tapusom. Ha? Ay, agtal na ka man, Ronaldo. Ano anya na di tanti maibagbagam? Apay, awan mo't dakas na. No bilang tagayan ayat ta. Gaputa single tamad nga agpadpada. Tapno ibagakken ka. Awan plano ka makiasawa. Gaputa jak kaya timadaan iti sakit ti ulo. Iso ano siyak ti sika. Isardeng mo ti agdaton kanya. Gaputa awan tumot lahaeng ti maganab mo. Amanda iha, agsaga na kayong bigat. Mapantayo iti ayan ti gayem ko. Sa anak ang makaumay, papa. Ada schedule ko agig inton bigat. Iso ada kayo laangan timapan. Talaga ka di, ngawan bibiyang mo iti negosyo tayo, nga uray malugi. Iha, panunutem lang nga naparakan ka da ito'y aramiden mi kini mamam. Para kanya. Wano para lang itibukod yu ang pagsayaatan, papa. Dahil tangamin tirigat na kada kayo. Saan yung amo ang panunutan tirik na? Awan ti karbangam amang ibaga kaniyak iti kasta. Tapno amam, pagsaya atam ti pampanunutan mi. No makiasawa ka iti anak ti kayem mi. Agbalinto anasaya ti biyag mo. Kang runaan na, adadapay adumuras ti negosyo tayo. Iso masapula tong palam ti kayat mi mapasamag. Tano saan,
Lipaten da kalaengan nga anak mi. Arturo, nakita ti panang tungpam iti anak ta. Unay kabutan. Apay mo takas dyan naramid mo. Rumbang lang kan kuha na tayo jay. Agasam, nagtured kit din namang sungbat kaniyak. Kasano no agrebelde ti anak ta? Katanya pa iti mapanunot na nga aramidan. Makamumatan iti biyag na. Pampanunutan talang arudan ti pagsayaatan na. Kas jay pa iti aramidan na. Natangkan kit di ti ulo day jay nga anak mo. Itayang pa dito lugar ngayon baga ni Sander ang pagsasarakan mi. Apay nga tangawan pa ni Amanda. Saan nga ta makaumay? Imposible. Kuna namat ang makaumay ka no? Speaking, ison ti umawawag. Song batak tiyawag na. Hello, Amanda. Sa dinon ti ayan mo? Itaypay nga urayan ka dito'y lugar nga imbaga ni Sander. Umaya ko niya ni. Imawagak lang. Tadamagak kumano, mabalin ama kiturugak pala iji balayo inton malpastigig tayo. Mabalin apay kit din asaan. Sige nga Rod, agyaman na ka. Urayan nak kita. O sige nga Rod, bye! Itatadakan. Mabalin ka di nga istoryaam, no anya talaga ti mapaspasamak kan ka, Amanda. Ay nasyak ti madandanagan para kan ka. Hoy, ti sungbat mo ti ururayag, saan aday ta panagsinnaay mo? Abay, talaga ka di nga ipilit dagiti dadakkel mo, makiasawa ka iti anak ti gayem da abak nang? Daita nga ro diyan Pang-asim, friend. Tulungan na. Jakpay kaya ti makiasawa. Adupay ti arap ang ap ko iti biyag. Anya? Takasano ka nga ro da matulungan, friend? Numabalin, ijayak pay laang balayo. Uray no iti ang pagbiit laang. Uray day talaang ti maitulong mo kanya, friend. Leo, kumanda ni gaya man ti kasangay mo. Wani nga rod, Uncle. Iso na laeng. Tasan ko nga mo, no adan to pas ka na mapasamak. Ay kat, agpapaskan ka. Awisum dagiti agtrabaho iti restaurant yo. Mabalin matlata, Uncle. Ken kayat ko kumanga adan to mat live band iti kasangay ko. No kayat mo, tilangan banda nga inala tigayam ko hindi nagpapaskan. Damagak ti contact number da. Iti kasta, may schedule adagos. Ay, sige man nga rod, Uncle. Ket sapay la ko, tati bukalista ket di babae nakita ta idipaskan. Talaga sa bali ti tamakan ka ti babae ang bukalista day di abanda. Ay, isumat lagayam akayat mong adan tumat live band intong kasangay mo. Apay ngay, Arturo. Rabiin, ngamawan pay ni Amanda. Saan ko mat makontak ti cellphone na? Gaputan na ka-off. Aniya, talaga subsubukan nakdayjeng anak mo. Ala, awagan manen. Sapain ton bigatan ti papantayo itayan ta Robert. Anya lang ti makunada kata tayo. Dayto yan ti bagbagakan ka. Kasano no nagtalaw ti anak ta? Kat saan nun gagsubli? Anya lang ti pagbanagan ti biyag na. Mabalin ka ti Regina. Di kagbalin nga OA. Awagam kid din ti anak ta. Kat pagawid mo dito'y balay. Oh, friend. Anya pa'y lang ti aramidam dito ruar. Rabiin, umay kan ta maturugtan. Nakasaganan ti sila da pagturugam. Umuna ka lang na maturog, friend. Sa anak pa ang makaturog. Pampanunutam ka di dagiti dadakkel mo? Uno, kayat mo ti agawid ija balayo. Saan? Jak kayat ti agawid ija balay mi. Amom ka di yani. Pampanunutak pa lang ang ajak matungpal dagiti arapa ako. Kasla madep-depress ako. Apay nga minakasta ti adda iti panunot mo. Di ka nga minagbalin na negatibo
talaga ang madepress ka no kasta. Saan laday ta? Madadaal pa iti kinapintas mo. Ala, sumragtan. Iti kasta, makainanakan, friend. Wanyari hina. Nawagam kadimot lang ni Amanda. Saan pa'y? Naminanon nga inawag kiti cellphone number na. Nga magre-ring laang. Saan na apulos sa sungbatan? Talaga abisit day tiyang anak mo. Iti ka nito asaan pa'y la sumangpet diti balay. Kuyugan na kamapan iti balay ti gayam na. Masapula matuloy ti kalaysada kini Robert. Jack itulok ang malugi ti negosyo. Agsublingatan ni Amanda iti puder dagiti dadakkel na. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti seryetay wita alawas anapauluan. Nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kanitimot direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Pinapalabas, inawis ni Rolando ni Leo ak anakan na, at umaray iti kasangay ti may sagayin na. Kat dita, nakita ni Leo ni Amanda, amay sa abukalista ti banda. Isu na panunot na, nga dantumat banda, iti umada ni akasangay na. Kat ti grupo ni Amanda, tinapanunot nang agperform. Iti sabali abangir, kastaunay ti pungtot ni Arturo, gaputasaan pa'y anagawid ni Amanda, ijay balay na. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay wita alawas anapauluan. Nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Wanyari hina. Nawagam kadimot lang ni Amanda. Saan pa'y? Naminanon nga inawag kiti cellphone number na. Nga magre-ring laang. Saan apulos sa sumungbat? Talaga abuisit day tiyang anak mo. Iti ka nito asa na sumangpet dito'y balay. Kuyugan na kamapan iti balay ti gayam na. Masapula matuloy ti kalaysada kini Robert. Jack itulo ka malugi ti negosyo. Ngam kasanon no saan lata sumurot ka data. Awanin ti adu pa'y asaw. Basta kuyugan na kamapan iti balay ti gayam na. O, Amanda, friend. Iawat mo kanyak ti daddo maanagatang tayo dya market. Siya kung timang bitbit. Amangan marigatan ka. Saan, friend? Kabaalak mat. Total, asidagmat ti balayo. Sigurado ka. Amok ngamin asan ka na iruam itinadagsan na trabaho. Gaputabak ng kagat nga ron. Sikamat. Saan mat agaputabak ng ti pamilya ang nagtauta? Ket saan ko na masurusuro dagiti trabaho? Saan pa'y mat anala daw ti amin? Tapno mairuam ko ti bagik iti day ta abanag. Sa bagay matkit di Amom, friend. Bilibak matkan ka. Saan ka akas ka dagiti daddo mga anak tibak na nga mata pobre? Kan nakasimsimple ka. Saan ka nausam itinginginaan nga alahas? Kan no anya pa'y dita? Gaputa simple lang mati kayat ko abiyag no bilang. Amo matan no anya ti arapaap ko. Saan ka di? Kayat ko ti agbalin a singer. Kan composer. Kat no mapasamak daytan. Agsurat akto pa iti kanta amang tadadal kan liwliwa iti asino man amakangag. Ay na, matungpal day tang arapaap mo gayam. Basta lakit di nagagat ka sumursurot iti banda. Mapasamak tumatla ang day tang arapaap mo iti biyan. Leo Barok, intun umay alawas gaya man ti kasangay mo. Anya ngay ti plano. Adan to paskan dito'y balay, nanay. Maawis amin dagiti trabahador iti restaurant, ken adan to live band. Live band? Ne,
Itamag pa'y akayat mo ti mangala iti banda iti kasangay mo. Sigod mo't asaan ka anausam iti kakasta abanag. Nagustuak namin ti nag-perform a banda idi inawis nak ni Uncle Ronaldo. Iti paskan ti gayam na. Iso aday jay. Napanunot ko, ngayon kasangay ko. Ayabak day jay a banda. Nala, makamukang arod barok. Sigurado ang naragsakto ti kasangay mo. Gaputaad da live band. Wala na. Ken ad-addan to pa ang naragsak. Gaputa makitak tumanen diyan na pintas a bokalista ti banda nga umay ditoy. Mag-iba ka ng Wow! Talaga ang nagmayat ti panagkantam iti dayta, gayam. Talaga mat a feel na feel mo. Adda ka mat gayam di taya ni. Paborito namin day ta kanta. Kan nagmayat namin ti lyrics na. Pudno dayta. Kan bagay mo talaga ti old song a kantaan. Kuma, agbalinak tumat akas kini kurita. Tinagkanta iti kankanta akitay. Gaputa kayat kumat ti agsurat iti inspirational songs. Iso adi ka kumaagsardeng iti panagkantam gayam. Uray pa'y no sanda ka suportaran dagiti dadakkel mo. Adda kami laang dito'y para ken ka. Mamati kami kanisandar iti kabalam. Oh, speaking of sandal, iso ti umawawag iti cellphone ko. Mabit lang nga, tasong batak ti awag na. Hello, Yani. Oh, Sander, nakaawag ka man. Wan, mawag ka. Taibagak lang. Nga adagig tayo into no may alawas. Nagustuhan nga minti may sa dimar ay iti kasangay ti performance tayo idi. Iso aday jay. Datayo ka no ti kayat nang ag-perform inton kasangay na. Kasta ka di? O sige nga, Rod. Ibagak adagos dahiti ka ni Amanda. Iti kasta, may sagana may dagiti kanta para itigig tayo. Okay nga, Rod. Bye! Anya ti bagbagayo itay, Uncle? Pasensya kayo na. At ngamin ar-aramidag itay. Isu asaan ko unay ang nangag ti bagbagayo. Ti kunak, nawag akong ti banda nga ag-perform itong kasangay mo. Isungawanan ti parikot. Gapo, tanakasaganan ti amin. Kasta ka di? Agyaman ang ititulong niyo, Uncle. Awanan yaman na kaanakan. Sayang laeng. Gaputa saan amay matangan dagiti dadakkel mo ti panagkasangay mo. Dahito iti umuna kasangay mo nga awan da nga agpadpada. Huwag nga rod, Uncle. Anya nga rod ngay. Talaga akas ta ti biyag. Sigurado ang naragsakan da mamakan papa. Iti ayanda ita. Gaputasan da na marigatan. Awanan ti sakit amariknada. Manunalawas asaan na nagaw-awid ni Amanda. Doapay mat ngamin, asaan na akayat ti paikalay sa iti anak ti kayom ni abak nang. Mas pilyen na ket din ti agbali na singar. Wano sumali iti banda. Tinasayaat. Padasak manen nga awagan ti cellphone na. Barang sungbatan nan, ti awag ko. Hoy, Amanda, itay pa nga agriring ti cellphone mo. Sigurado adag iti dadakkel mo ti umawawag. Hey, bayam laang no agkaraawag dayani. Sigurado apagawiden daklaang ijebalay. Oh, kada no pagawidan da ka di agawid kan. Anya nga iti amom, ang mga nusanda kan apilitan ang makikalay sa iti anak ti gayem na. Jakpat yan nga aramidan da dayta. Amamok da mamakan papa. Nuan niya timbagada, iso ti masurot. Sa anak amabalin ako mantra. Ay, anyan ti biyag mo gayem. Baknang kayo nga agpayso. Ngamsaan kamot anaragsak. Gapumat lang iti aramid ti mismo adadakkel mo. Sipod ubingat. Kanayo naklatan apas pasurot iti amin na pagayatan da. Angam itataddan nakam ko. Kan kabaala kong tagdesisyon.
Masapol matan nga agdesisyon na para itibagin. Oo niya, Yani, Amanda. Nakasagana kayo ka din para itikig tayo. Wen, Sander. Ay na, talaga aswerte ti banda tayo kani Amanda. Agasam, Sander. Sipod nagkakadwa tayo kada Amanda. Nagsasarunod tigig tayo. Pudnot ako nam, Yani. Kasano? Napintas mo't ngamin tigayam ta. Saan laday ta? Ha? Nagmayat pa'y titimag na. Pasablogan nakmanan, Sander. Pudno mat nga minti ko na ni Sander, Amanda. Talaga ang nagmayat ti panagkantam. Wenen, kit agyaman nak iti panangapresaryo iti boses ko. Regina, apama na malpas ti trabaho kiti opisina inton bigat. Mapantay ti balay ti gayam ni Amanda. Anya? Masapol nga agsublin dito iti anak mo. Iti kasta, mapagsaritaan tayon ti may papani ti panagkalaysada kini Robert. Ha, sana mabalin na ti kayat nalatan ti masursurot. No bilang mapasublita dito iti anak ta. Pangasim ta di mo kumadangran. Kasarita ta kumana sayat. Anya nga iti ammo. No iti day ta nga aramidin ta. Kat umanugot iti kayat ta. Jak maikari, ajak madangran ti anak mo. Nusukirin na ti kayat ko. Naragsak ka pa nagkasangay mo, Leo. Agyaman na, Nana Luisa. Ay na, kasla kaano laang ili umingka. Ita, barukan. Kat sigurado nga iti saan nga agbayag. Mga sawa kan, baro. Dinanamet. Kasan mo kumaamang asawa kat awan pa'y nobya. Mangsapol kan iti babae nga ayatem. Kat ikalay sang adagos, apaman asumbatan na ka. Iti kasta, addan tumanan maladaga nga aw-awin ko. Madanon to kadilat taday tagon daway. Di ka agapura. Gaputa ubingat pa'y. 30 pa'y lang. Ngambarok. Addakan iti husto nga edad. Isa mabalikon ti mga sawa. Kaya't ko pa'y ti agaywan iti agbalinto nga anak yu iti asawa. Kabayatan anapig sa akpay. Awan ka di. Mabit lang Asit gat ti leader ti banda. Tadamagat, numano ti bayada kadakwada. Agyaman kami unay iti panangimbitaryo kada kami. Kat nagtukar iti kasangayo, sir. Anya itayin tinagan nyo? Leo tinagan ko. Sir Leo. Syakmot ni Sander. Kat dagito yung kakadwak. Daman da kanyani. Naragsak ka pa nagkasangay yo, Sir Leo. Naragsak ka pa nagkasangayo, sir. Agyaman na. Awal gayam. Nagmayat ti panagkantam, Miss Amanda. Nagmayat adang-danggan ti boses mo. Agyaman na, sir. Katangay magustuak ti serbisyo yo. Ikang kayo ititip. Ay na. Pagyamanan milaunay, Sir Leo. Leo, adda naglaw ko kan kaitay. Kabayatan ti panakisaritam kadagiti membro ti banda. Anya day tanana. Kasta unay ti panang mat-mat-mat mo iti napintas a babae. Tay nalaing ako manta. Da kayo talaga nana. No anya laditan ti madmadlaw yo. Ibagaman kanyak ti podno barok. Kursunadam jay babae a napintasan niya. Oh, apa yun? Kit-kitain ak matlatan barok. Awan dakas na, no ang kursunada kakankwana. Panagkunak kat balasang pailaang. Kat no bilang tagkita kayo manan, padasem adawatan ti cellphone number na. Iti kasta, adanton kasarsaritam. Saan la puro trabaho ti in-into na ram. Ay, sayang. Sayang talaga. Tanya ti sayang. Sa anak man laan nakapagpapicture kini Sir Leo. Anya? Uy, masaya siya ngayon.
Amom gayam. Italamanan ang makitak ti panagisam mo. Kan madlaw anaragsak ka. Diyak man ang muno apay kastoy ti marikrek na kita. Talaga nga inspirado aksika. Ay na, kuma, kanayon ka akasta Amanda. Naragsak kan nakaisam. Ngamin, ad-adda arumwar ti kinapintas mo. Ne, anda ko dyan nagsardang iti batog. Asil no nga tamot ti sa nga ilim. Mabit lang mapan ko kitaan no asino ti dimtan. Naimbag nga oras yo, Ma'am Regina, Sir Arturo. Nakaumay kayo man dito'y balay mi. Ada ka di gagara yo? Imay kami dito, oya. Tapno sokonan mi ni Amanda. Ammo mi nga da dito iti anak mi. Ha? Irwar mo ti anak mi, no di mo kaya't nga giskandalo kami iti mismo abalayo. Sika amamirmiraon. Mama, Papa, saan ang masapul nga agiskandalo ka? Aba, Gaputa sumuro takmat kada kayo iti panagawid yu iyabalay. Nasayad mata sumurot ka kada kami. Ala, amon dagiti gargaret mo. Taagkawit tayon. Talaga natanggan ti ulo man niya. Talaga saan na kami adenggan? Saan mo ka diya maawatan timbaga, ha? Masapol ang kalaysa ka ni Robert. Tapno saan ang malugi ti negosyo tayo? Saan nyo ka di ang maawatan tiriknak, Papa? Kinunak mata na jakpay kaya ti makiasawa. Gaputa adupay ti arapap ko iti biyag. Kan may saan kumat ngay ayatan ti lalaki akayat yo para kanya. Ngam ipilit yun at tati kayat yo makikalay sa akin ni Robert. Bagiyo lang tamuyo panunutan. Selfish kayo, Papa! Talagang awan sirbim nga naga. No apay mat ngamin asikapay la tinagbalin nga anak me. Hanggang uray di mo kaya ti paikalay sa akin ni Robert. Awan ti maramidam. Aging nga daka iti poder ni. Da kami at ti masurot. Kat awan karbengam amang sukir kada kami. Matuloy nga ta, tikalay sa da Robert, kan Amanda. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetay wita alawas ana pauluan. Nadadaal nga arapaapa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kiniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito in estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, naangay ti kasangay ni Leo. Kat dita, naamam muna ni Amanda. Kastaunay nga rod ti ragsak ti baro, anak amam mo iti balasan. Kalpasan ti gigda Amanda, nadawid da adagos kaniyani. Kabayatan ti panagsarsarita dagiti dua. Kala at adimtang ti kotse darihina kan Arturo. Tapno sukunan da ni Amanda. Awan nga ron na aramidan ti balasan. No di sumurot, kadagiti dadakkel na. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay wita alawas ana pauluan. Nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Talaga natangkan ti ulom. Talaga ka di asaan na kami adenggan kini mamam. Saan mo ka di amawatan ti mga? Masapula makikalay sa ka ni Robert. Tapno saan amalugi ti negosyo tayo? Saan nyo ka di ang maawatan tiriknak, Papa? Kinunak mata na jakpay kaya ti makiasawa.
Gaputado pa'y tiarapap ko iti biyag. Kan may saan kumat ngay ayatan ti lalaki kayat yo para kanyat. Ngam ipilit yo lata ti kayat yo makikalaysag. Bagyo lang tamoy panunutan. Selfish kayo po pa. Talagang awan, Sir Bim, nga anak. No, apay mo't nga minasikapay la tinagbalin nga anak me. Ngam uray di mo kayat ti paikalay sa kini Robert. Awan maramidam. Aging ka nga dagay ti poder me. Da kami nga ti masurot. Kat awan karbangam amang suker ka da kami. Kumusta nga tan ni Amanda? Ay na, madanagan ako niti kasasaan na. Sapay jak mat makontak ti cellphone na. No apay mat nga minakasdya dagiti dadakkel na. Tinasayaat, mapanak iti ayan ni Sander. Istorya at tinapasamak kan ni Amanda. At datayon dito'y balay da Robert. Saya atem titigtignay mo, Amanda. Ket di ka agarami diti pa kay babainan tayo. Iha, umisam ka ba't Saan mabalin na kami suot kalatan? Masapul napintas kay ti matang ni Robert. Naimbag nga orasyon, titarihina, Tito Arturo. Kastamot kan ka, Robert. Ay na. Nagtaer ka matan iti dayta pormam. At ada magustuhan na ka ti anak mi. Saan ka di Amanda, iha? Hay, Amanda. Apay nakaululimak ka? Pasensya mo ni Amanda. Adala ngamin parikot na, iso asan agsasao. Umunod tayo dita balay. Tapno makita na kayo mat, damami kan daddy. Itaman pa yan nakaumay ka dito dagus ko, Yani. Kana apay akasla problemado ka. Oh, ada ka di na pasama ka madi. Sander, napandagi ti dadakkel ni Amanda ija balay. Kat, Imay na sinukon ni Amanda. Kat ita, jak mat kan makontak ti cellphone na. anya? Ni, apay ngay. Inala nga ta dagiti dadakkel na ti cellphone na. Dayta ti jak ammo. Amangan mat no inaladan Padasam tumanin nga awagan. Tabarang sungbatan ng tiawag mo. Nagdakla talaga na iti balayo, Robert. Nagpintas ti design na. Kan talaga ang inginaan dagiti display yo. Dagita ngamin ti pag-ayat ni Mami, titarihina. Dagiti nagngingina display. Kat no bilang tagasawa kaming ton kani Amanda, sigurado nga umadunto pa'y dagiti display dito'y salas. Sa anak anaasam kadagiti agkakangina a display. Wana niya pa'y dita. Gaputa simple lang matibiyag ang kayat ko no bilang. Sige. Panawan kayo pa'y lang dito'y salas, tamapanak biit di tarwara. Agsarsarita kayo ato Ay na, naggasatak moten. Gaputa na pintas ti agbalinto nga sawag, Amanda. Di nag-arak ko, Robert. Gaputa saan tamit nga agayan ayan. Tapno ibagakan ka. Saan ka nga ayatan? Napilitan naklaan nga imay dito'y gapo kadagiti dadakkel ko. Amok matas anak na ayatan. Gaputa gayem lang ti pangibilbilangang kanyak, sipod pa'y. Angam, ay ayatan ka unay, Amanda. Kat aramidag ti amin, tapno maibawing la ang tirik ng kanyak. Kan maysa, awanan ti maaramidam. Gaputa siyak ti kayat damama, kan papam, aparakan ka. Dito'y talangan ng restaurant amangan Yani. Naibos niya minti abasto kaya dagus ko. Jak pa'y masangot ag grocery. Agyaman ak iti panangilibrem kanyak, Sander. Sayang, gaputawan dito ni Amanda. Sapay pag-aayat na, dagiti makmakan anak kadasar. Yani, Sunday, nasayat man ta nakaumay kayo dito restaurant. Oh, Sir Leo, na kayong matgayam. Nag-order kayo kadin iti kanan nyo. Ibagayo lang no niya ti kayat yun. Ta iso ti pa isaganak. Ha? No kasta.
Da kayo gayam ti mangimatmaton iti daytoy a restaurant, sir? Kinapudno na. Kukuha mi dahito a restaurant. Oh, Siya kung ti mangimatmaton. Sipod pimusay dagiti dadakkel ko. No kayat siya, ipasyar kayo di balay. No saan kayo abisi. Iti kasta, maam-amuyo mat ni Nana Luisa. Ti imbilang kon nga inak. Nasaya at mata nagtungpal kay tibilin mi, Amanda. Katangay na pagsasaritaan ng timay papan iti kalaysayo kini Robert. Agsagana kan, gaputay dayton balay dati pagianham. Naragsak kayo met siguron, Papa. Mama, gaputa tinungpal kon ti pagayatan nyo. Ti makikalay sa ak iti lalaki asaan ko met nga iayatan. iha? Padunutom langan, para iti pagsaya, tamti kastoy nga inaramid mi. Apa manamalpas ti kalaysayo ka ni Robert. Surwom tumatan ti mangibaton iti negosyo tayo. Tamusikan to ti mangimaton. Wanlatan, Mama. Agtong palaklatan iti amin ang pagayatan nyo. Tamok tumat lang ang awan maaramitan. Sige, panawan kayo pa. Mapana kon iti siret ko. Kaya't kon ti aginan. Mga kumanan ti paboritong akanta. Nadadaalan anamin pinsan ti arapaap kung agbalin asingay. Gapumat lang kadagiti dadakal ko. Kung may samaklangan na kandila, ngayon inot na marunrunaw. Wano matayak lakuman, tapno awanan tiliday ang mapaspasalan. Awanan ti sarsalpe ti biyang kaputan na dadahalan ti harapap ko. Diyos ko, sigala ko man ti makaamo kanya. Patib karam ko mati pakinakam ko. Diyos ko. Hello, Amanda. Kumusta kan? Apay nga ita ka lang nga umawag. Pasensya kan no italang anak parik na akyani. Mabaling ka ding agsarak ta. O sige, ibagam no sa dino ta umayak adagos. Sige, i-text ko kan ka ti address. Itikas na, makaumay ka. At dangamin na patag na ibagak. Kan ayabang matan ni Sander. O sige. Nanay, kumpleto pa'y kadidag iti abasto tayo. Amangan mat numasapol nga grocery tayon. Ado pa'y dagiti abasto tayo, Barok. Di kagdanag, taibagak adagos no maibibusan. Nasayat nga rod nung kasta, nana. Nasken nga min agumatang ti adagos kadag iti masapsapol dito'y balay. Iti kasta, saan tayo amatartaran ta agumatang, inton kalaat nga dasa nga ili tayo. Uwan, Barok. Kaano lang mo ti di kinuyog nakanapan iti grocery. Iso asaan pa'y anaibos ti abasto tayo. Amanda, imbag ta napanunot mo ti mawag kanyak. Kasta unay ti danag mi kan ni Sander kan ka. Gaputa saan mi anakon kontak ti cellphone mo. Pasensya kayo no nagdanag kayo kanya, Yani. Zander, talaga ngamin adyak inyop open ti cellphone ko. Anya ka dia talaga tinapasama kan ka. Tapay akaslada na unag pampanunuta, Mamanda. Ibagam laang no anya ti parikot mo. Itikas ta. Matulungan da ka. Yani, Zander, pakawanan ta. Ngamnas kan ang pumanaw ako ni iti grupo tayo. Anya? Anya? Ngam apay. Sayang matinarugyan tayo, Amanda. Makiasawa ako ni iti kabitan na panawan. Huh? Kapilitan ang pumanawak iti banda. Gaputanas kan nagtungpalak kadagiti dadakal ko. Oh? Nagsakit na ito ang desisyon ko. Gaputara pa ako talaga tagbalin asingar. Nadadahalan tara pa ako.
Gapot ang masapol nga agtungpalak kada mamagan, Papa. Ay, una yun. Anyan ti kasta sa adem, Amanda. Patib ka rin ko matipakinakam mo gayam. Adda kami laang dito'y agagayam mo. Inton bigatan ti kalaysa da Amanda kan Robert. Wan nga, Rod. Ay na, nakaragragsakak. Gaputa ka maudyanan na malpas matlangan ti problema tayo ti negosyo. Apama na malpas ti kalaysa dagiti dua, masapula masursuro mata ni Amanda no kasano nga imatunan na ti negosyo. Iti kasta, makainanaak maten. Kastamat lang timbaga kan kuana. Iso na lang takasla mapilpilitan kag tungpal. Iti saan ngagbayag, mayruam tumat lang ti anak tayo ti negosyo. Ket no bilang ta masursuro nanton ti amin, ang mga no nalalaing to ni ti negosyo nga miti siya. Naragsa ka pa nagkalay sa'yo, Amanda. Robert. Congratulations kada kayo adwa. Agyaman kami, Tita Regina. Tito Arturo. Anya tito, itatakamang kanti pamilyami. Papa ko na matan kaniyag. Gapot agasawa kayon kini Amanda nga anak mi. Pudno day ta, Robert, iho. Isungawagan na kami mataniti mamakan, Papa. Panawan kayo pa dito eh. Asikasot lang ang dagiti gagayim ko. Talaga mo niya yung grande ti kalaysa ni Amanda kan ti asawa na. Nagpintas ti trahi di boda asuot ti gayam ta, Sander. Huwag nga, Rod. Pada na abak nang tinakiasawaan na. Isu ang talagang grande ti kalaysada. Isu na lang. Tamadlaw at talaga asaan ang naragsak ti gayam ta. Talaga napilitan la ang anak asawa. Gapo iti pagayatan dagiti datakkel na. Ay, Nick, isuday ta sa mungad. Yani, Sander, nangan kayo ka din. Kay uwan, Amanda. Kinapudno na, agpakada kami batan. Isu na lang, tamabain kami nga umasidagan ka. Agawid kayon adagos. Lumabalin, dito'y kayo pa lang ang resepsyon. Kaduandak pa lang dito eh. Sige Nuday tati ko nam. Ngam kasanon dagiti daddo mapaya bisitam. Adamat da Robert ang mga sikanso kadakwada. Iso nga awan parikot iti dayta, Sander. Itatanan pasan ti kalaysata. Dito'y balay mi ti pagnadam, Amanda, hani. Awan ti agbalin na parikot mo dito, eh. Gabot tama ipaay amin na kasapulam. Oh. Naunag mo tanday ta pa nagsanaay mo. Saan ka kadian naragsak? Ita tagasawatan. Saan? Gapot na saan ka ngay ayatan? Anya? Nabayagan nga agtap-tapalakan ka, Amanda. Kadayon naklatan a pagpabainan. Ngam ita tagasawatan. Saanan nga agbalin kanyak tikas tangar aramidam. Kat ita taasawa kan. Masapul nga agtungpal ka iti amin a pagayata ka. Naawatam! Aday na. Naisimpa kong dagiti kawas ni Robert. Nalpas kumatan nga implantya ti suot na amapan iti opisina. Ikabil ko langan iti kabinet. Tapno isuntulaan ti mangala iti isuot na. Nalipatan namat nga inlak ti drawer na. Anya tatili na unday ti at drawer. Kita man. Anya tagitoy. Anya tinakita ni Amanda iti drawer ni Robert. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Nadadaal, nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti masakbayan.
Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti ipapanda amanda kang dagiti dadakkel na iti balay da Robert. Nagsasaritaan da nga ron ti maipapan, iti panagkalay sa dagiti dua. Kat kapilitan na nagtungpal ni Amanda, iti pagayatan dagiti dadakkel na. Naangay nga ron ti kalay sa da Amanda kan Robert. Kat naglawdayani kan Sander, asaan ang naragsak ni Amanda, agayam da. Iti panangiurnos ni Amanda kadagiti kawos ni Robert iti kabineta. Nakita na ang nakalukat ti drawer. Isu ang nakita na, nuan niya tilinaon, tinasawa drawer. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Nadadaan nga arapa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Aday ta, naisimpa kong dagiti kawas ni Robert. Nalpas kumatan nga implantya ti isuot na mapan iti opisina. Ikabil ko laangan iti kabinet. Taison to laangan ti mga na iti isuot na. Nalipatan namot nga inlaki drawer na. Anya nga tatilinaon da ito at drawer. Kita akman. Anya dagito foil mat. Apay dagito'y a-foil. Agar aramat iti droga ni Robert. Naskan amamon da papakan mamaday to'y. Amanda, honey, naplansyam ka din ti uniform ko? Anya ti kayat asawan da ito'y Robert. Apay nga da maiparit nga agas iti drawer mo. Apay at pakibibiyangam dagiti gamit ko, ha? Hoy, Amanda. Diyak kayat apakibiyangam dagiti gamit ko. Naawatam. Kuno anyaman ti makitam. Di kalaangan agipulpulong kadagiti dadakkel mo. No di mo kaya ti madaksan. Ala, isaganam kid din ti kaus kong aramatak. Tamapan ako na iti opisina. Yani, makasarita kun ti kabarbaro abokalista tayo iti banda. Imbagak meten kan ko ana, asapaan na ti umay, tapno makapag-practice tayo ana sapsapa. Nasken ama sursuro na ana imbag dagiti kanta, para iti sumaron no agig tayo. Nasayat nga rin no kasta, Sander. Ay, malagip ko man ang tigayim ta. Kumusta nga tamat ka ni Amanda? Nasayat nga tamat ti kasasad na ita? Dayta ti ditayam mo. Gaputas sipod na kiasawa. Saan tamutan na makitkita? Kan nagsukat mo iti cellphone number na. Amangan kit din no impari ti asawa na makikuyog ka data. Day tamat lang tanday ti panunot ko. Sapay ko maa. Tanasaya at lata ti kasasad na. Kumusta ti panagnaud mo di ti balay da Robert, Amanda? Nasaya at mat, mama. Maipapay amin na kasapulak dito eh. Iso na lang ang ta sa anak ko ni arumrumol. Gapot ta saan mat akayat ni Robert ang makisinara kadagiti gagayam ko. Husto lang ti araramid ang ti asawam. Lipatam kit din ti arapaap mong agbali na singer. Gapot ta sana maibagay kan kadayta. Huwag gayam. Imaya gapot ta kayat ka ngay surot iti opisina. Saan ka diyan ay baga ni Papam, amasapol nga dalam ti may papan iti negosyo tayo. Kaya't ni Papam nga ginana iti negosyo. Isu amasapol asikan ti sumukat kan kwa na, amang imaton. Mamarihina,
Saan ang mabalin ti kaya't yung mapasamak? Ha? Ani? Apay ba't, Robert, iho? Plano ti agyan ije Amerika. Gaputan nagdesisyon da mami kan daddy ng agnarte jay. Iswa sumurot kami matiti asawak. Alangan mat, ngagbati ti asawak ditoy. Anya? Angam kasanod ti negosyo mi. Awan mo't sabali amang ibaton, no di ni Amanda. Parikot yu daytan na. Tinulungan da kayo lang arudan iti maluglugi ang negosyo yo. Ita, parikot mi kadipay, no asino ti sumaruno amang imaton. Ah, Masapul amapan kami ije Amerika kang Amanda. Gaputa kasapulan da kami mat, dagiti dadakkel ko ijay. Anya ti kayak asawan ti imbagam itay kin ni Mama, Robert. Apay nga imbagam kan kuan amapanta ije Amerika. Apay ngagdisdesisyon kalatan adi mo man la ipakpakaam mo kanya. Gaputa mok, asaan mo mtlang akayat ti mapan ijay. Iswa siyaklatan ti nagdesisyon. Talaga adyak kayak ti mapan ije Amerika. Anya ngay kumati aramidak ijay. Saan amabalin apanawak latan damamakan papa dito eh. Day ta kadila ang ti makagapo. Amangan matno kayat mula ang ti agsubli iti panagkanta. Iswa di mo kayat ti sumurot kanyak ije Amerika. Amum Amanda, aklo na mong tigasat mo. Kan uray nuan yapay ti mapaspasamak. Saan mo na matungpal ti arapaap mo nga agbalin asingar. Diyak man amukan ka. Maipaay kumot amin akasapulam. Dakkel matoy balay apagigiram. Ngam apay asaan ka anaragsak iti dinnak. Amom no anya ti makagapo. No apay asaanak anaragsak iti dandam, Robert. Iso asaanin anasken asaludsudam pa niya. Amangan numasakitan kalaan. No ibalikas kumanan ti kanayon kung ibagbagaken ka. Kumusta ti papan mo ije balay da Robert, Regina? Nakasaritam ka di lang ni Amanda? Ay, Unay da ito na panagsanay mo. Anya ka di tinagsaritaan nyo, iti papan mo ije ayan da Robert. naibaga akon ka ni Amanda ti may papan, iti panangimaton na iti negosyo. Iso na lang tasaan ngayon manugot ni Robert iti kayat mo mapasamak. Anya? Taapay ka no? Gapot ang mapanda ka no ni Amerika iti kabita na panawan. Kasta timbaga ni Robert. Anya? Kasano nga ron da ito yan? Sapay kayat kukuman ti aginana iti negosyo. Ket ti anak tan ti mangimaton iti negosyo ta. Sayang lang dagiti plano ta iti anak ta. Kung naklakit din no manugot ni Robert iti nagsasaritaan tayo, sakbay ti kalaysa dakan ni Amanda. Ngamsan mo't gayam. Ha! Palpak tinagbalin a desisyon ta. Leo, saan ka di nga itatikunam nga iyo umay dagiti gagayam mo? Dagiti agnagan iti Yani kan Sander. Wala na. Madamdam laeng, sumangpatdan. Inawis ko ida diti balay. Tapno maam-amuyo mat ida. Isuda ka dilaan ti umay. Saan ka di nga dapay may sa akadwada? Diyan ay napintas a babae. Ni Amanda ti bagbagayo nana. Sana makaumay. Nakunanda Sander, asipod na kay asawa. Saan da ka numata na nakit-kita? Ay kastaya. Ay kunaklakit din no makaumay. Sapay kayat kumanan amang agtiboses na ngagkanta. Nagmayat ngamin ka ti panagkanta na. Naglamuyo titimak na. Pudnot ako na yun, nana. Ket sapay la ko ma, tayo ti may sangal daw. Makasaritan to man nanda Sander ti gayem da. Ket kaduadan ton inton sumaruno ayo umayda ditoy. Ay na, nagmayat gayam at talaga da ito'y balayo-layo. Ha? Nagdakkel ka, nagpintas sa balay. Agyaman ak Sander. Nangisagana ni Nana Luisa iti pagsasangwan tayo.
Urayan tayo langan dito'y salas. Leo, ada ko madamagag. Ngam saan kang agong ungot, Sige lang yan eh. Anya ka di dayta? Ada ka din kayan ayat mo? Apay ka di adam-damagam day takan kwa na. Ada ka di pa nagustom kan kwa na, ha? Si Kamat Sander, tila ibagbagam. Gaputa nagdamaga, ag gusto akon adagos ka ni Leo. Da kayo talaga. Kinapudno na. Awan pa'y nobyak. Awan pa'y ngamin planok ang mga asawa. Sayang. Sapay agbagay kayo launay ka ni Amanda. Iso na laang tandan asawa na. No apay mat ngamin akas jay ti kababalin dagiti dadakkel na. Mata pobre da launay. Sa dino ti papanamamanda. Apay nakapalas ka? Mapanak lang ang iti ayan dagiti dadakkel ko. Kat amangan no maturog ak ijay. Iso adi na kun urayan nga agawid inton rabi. Sigurado ka nga iti ayanda mamakan papam ti papanam? Amangan mo't no makisinarak kamanan kadagiti gagayem mo ang musikero. Wenno saan? Sa bali alalaki ti kasinarak mo. Panagkunam kadi kat maaramid ko ti mang sapol iti sabali a lalaki. Di kagdanag, Robert. Tauray saan ka nga ay ayatan. Diyak tupulos maaramid ti mang lipot kan ka. Gapot ta ipagpagapok kadagiti dadakkel ko. Kastamot tan iti pamilya. Sige, mapanakon. Dito yak pailaan mo barang agaliwaksay. Diyak kaya't tagis tambay iji balay da Robert. Kaputawan tumulat aramitak ijay. Itaman laungan ang mapadasak ti umay dito'y bar. Kan padasak man ka Ginoo. Barang malipatak dagiti anyaman aparikot ko. Oray kung umasidag dito'y ti waiter. Tapno ma-order ko ti alak akayat ko. Agyaman kami unay ta nakapasyar kayo dito'y balay, Sander, Yani. Kanayunan nyo ti umay dito, inukasta nga awan ti Gigyo. Tapno adala ta makasarsarita mi kanileo. Agyaman kami mat iti palang pasang bayo kada kami, Nana Luisa. Di kay agdanag, taumay kamin tumanan dito eh. Wala na. Umay kaming tumanan dito'y kaniyani. Iti kasta. Maramanan mi manin tinaimas aluto yo. Ay na, agyaman ak unay, gaputa magustuhan nyo gayam ti lutok para kada kayo. Alangarod na na. Agpakada kami matan. Amangan ngamin no marabyan kami pa iti panagawid mi. Urayan talabiitan ni Leo. Adala kamin kasarsarita na iti cellphone na. Kamabain mat no pumanaw talatan asaan ta nagpakada kan kwa na. Sige nga Rod. No day tati ko nam. Boss Yani. Hello, Robert. Hello, Mama. Adda ka di tati anak niyo? Hindi. Awan dito'y ni Amanda. Apay ka ti. Anya? Katno kuna na kita kanu maturog itarabi. Sa dino nga Rod tinapanan na. Diyakam mo. Amangan mo't no nakisinarak ka nagiti sigod agagayim na. Iti kanito ang maduktalak nga damadingar aramiden ti anak yo. Agsaka na langan. Gaputa amangan, no di magustuhan ti aramida kan kwa na. Anya? Anya ko ma, ti aramidam iti anak mi. Kasano da ito yun, Arturo? Sa dino ti pagsapulan ta ni Amanda. Sapay rabiin. Ay, narigatan ti agmaniho. Oh, tsaka mo, no sa dino tinapnapanan ti anak mo. Mapadalaangan iti balay dayami. Amangan mo't no adalaang ijay. Italaan nga nakaamirisak. No saan ta ko maapinilit ti anak ta anak ikalay sa ni Robert. Alabit, saan ko mamatagastoy ti aramid na ita. Abas talatan pumanaw. Tsak lakit di mapakawan ti pag-ibig.
no bilang tatatakas ang mapasamak iti anak ta. Sapay lang ko ma. Tatalang iti ayan, dagiti gagayim na. Naimbaga rabiim yan eh. Kastamat ka na kayo, Madam Rihina. Apay anak ka umay kayo dito'y balay mi? Adda ka di dito ni Amanda? Nako na ngamin ti asawa na arimuar itay aldaw. Kataging ga ita, saan pa yan nagawawid? Ha? Pangasim ko mata ayabam ni Amanda. Kat ibagam nga aghawidan. Tauray na kami. Madanagan kami. Anya? Saan yung masapulan ni Amanda? Kat no sipod na asawa, saan na nakisinsinarak kada kami? Gaputaan mo na nga agungat kayo kankwana, no makisinarak kada kami akakadwa na iti banda. Ay, di kay agdanag madam, awagak ti may sapay agayem mi, tatulungan da kayo amang sapol kan ni Amanda. Hello, Robert. Hello, Mama Regina. Adda naawat ko text manipod iti may sagayam ko. Adda kanu ni Amanda iti may sabar. Anya? Kat nalaos kanu ti bartak na. Anya? Ti awanan baing anak yo. Anya lang ti makunad dagiti makamamo kanyak. Managbisyo ti babae ngayon kalaysak. Siya kung ti mapanmansukon kun kuanay ti bar. Uray saan kayo ngumay. Iyawid kun ni Amanda iti balay. Robert, mabit lang. Pangasim tadi mo kumakabilan ti anak mi. Apaman amayawid mo. Waiter! Ikan lang man pa iti anak. Kaya ko pa iti uminom. Amanda, Waiter! ay unay kamatan. Nakababa yung tikas talangam. Dapat dito yan. Imbaga kadikan kasukunin na dito eh. Oy, Robert. Oren ng kalaysata. Awan karbangam amang iparit iti anya. Manakayat kong aramidan iti vlog ko. Nabartag ka naman na. Isuadi mo amo dagiti bagbagan. Ala, may ka. Agawit ta. Ijay balay, ti pagsaritaan ta. Anay ko. Pinagkabil ka. Awanan ka iti bain. Kinunam amapan ka iti balay dagiti dadak. Ngam iti matgayam barti na payam. Saan mo kadi ang napanunot dagiti posible ama ko na dagiti tattao? Ama ka mo kada tayo. Anya mo madibibiyang ko kadakwada. Saan nga mo dagiti tao? Nonya tipod no marikliknak. Sanda nga mo napilitan lang anak ikalay sakin ka. Gapoy ti pagayatan dagiti dadakil ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan denggen, tituloy te seryetay o itaalawas ang napaulwan, nadadaan, narapaap. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo, ni Bea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paklay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, nagpakada ni Amanda ken ni Robert. Ama panday to'y iti balay, dagiti dadakkel na. Nga mas daaw ni Robert, idi saan pa ang nagawid, ti asawa na. Imawag nga ron daytoy ken ni Regina. Tapno ipakaamuna, asaan pa ang nagawid ni Amanda. Iti pa nagsapsapol da Regina ken Arturo iti anak da. Nakaawat da iti awag, manipod ken ni Robert.
Kat nakunana nga dati asawa nga iti bar. Iti panagawid da Robert kan Amanda. Kastaunay ti pungtot ti lalaki. Kat kinabil na ni Amanda. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas ana pauluan. Nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anay ko! Abay nga, gabi ka! Awanan ka itibain. Kinunam amapan ka itibalay dagiti dadakal mo. Ngam itimot gayam barti na panam. Saan mo kadi ang napanunod dagiti posible ang makuna dagiti tao ang makamam mo kada tayo? Ha? Anya ko man ti bibiyang ko kadakwada. Saan nga mo dagiti tao? No niya ti pudno marikriknak. Saan da nga mo anapilitan naklaang anakikalay sa ka? Kapwede pagayatan dagiti dadakal ko. Anya kadi pa iti sapulam. Ha? Apay kadi asaan mo amaklon nga agasawa. Uray no anya pa'y ti araramidam. Nalpasan ti kalaysata. Kan uray no anya pa'y ti araramidam. Saan kan ang makasubli iti panagkanta? Gaputa saan aday tati maibagay kan ka. Naawatam. Kapwede aramid dagiti dadakal ko. Nadadala na ni pinsan darapap kong agbali na singar. Basa yun o abay nagbali na kakastoy. Basa yun! Sander, imawag kanyak ni Madam Regina. Kinunana-ana sa pulan da kanon ni Amanda. Katday jay, iniyawi din ti asawa na ijabalayda. Anya, no kasta. Iti bar tinapanan ni Amanda. Kasta nga rod. Nasdaawak nga rod, idi imbaga ti inana nga ijay kanon ti nakakitaan kan kwa na ti asawa na. Eh dinto ta saan mat anaasam ni Amanda nga agbar. Uray idi agkakadwa tayo pay lang iti banda. Ay, anyan tinagbambanagan ti gayam ta, yani. Mabalin mat kumalata ang makijoin, kasta nga adagig tayo. Nga oray saan akayat dagiti dadakkel kan ti asawa na. Nga mas pilyan na kit din tagin inom. Amangan pa'y kit din masumok na ti daduma di tabisyo. Ay, sapay kumaata saan akas tatyaramidan ti gayam ta sander. Ngamin, jakmat kayat ang madadahal ti biyag na. Gapulaang iti saan anatungpal nga rapaap na. Saan pa'y anala daw ti amin para ka ni Amanda? Mabalin na pa'y nga ituloy ti arapaap nang agbalin na singer. No kayat mo? Sarong karan ta ijibalay da. Apaman amalpas dagiti agsasaro no agig tayo. Alakit sige Igatangan tamutin iti paborito na amakan. Kan awisan taro muhar. Iti kasta, malipatan na ti anyaman a problema na. Arturo, tagasaganan ti makade di kusina. Umay ka at tamangantan. Mangan kalatan, sanak paya mabisin. Itay payamadlaw ko, akaslawan kaganay kayam. Naunag ti pampanunutam. Anya ka di ti parikot mo. Panagkunam, mapakawan nakpay nga ti anak ta, kadagiti amin ang nagbasulak ken kuana. Nalaos ti kinaagum ko iti kwarta. Gapo iti dayta. Pinilit ko ni Amanda ang makikalay sa akin ni Robert. Nga uray di namat ay ayaten. Tati kayat ko, may salbar ti maluglugi ang negosyo tayo. Ngamit ti makitkitak, akasasaad ti anak tayo ta. Kunag iti bagik, abinaybay ang talatakuman, asimurot kadagiti gagayem na iti banda. Total, awan matdakes nga isursuro dayani kan sander kan kuana. Saan lang nga si katinagbasol, Arturo? Oray siyak.
Dakkel mo't lang tinagkuragak iti anak ta. No kumata sinuportarak lang nga iti kayat nang agbalid a singer. Saan kumaakas jay ita akanayon da amalidlitay. Nagdakkel tinagbalbaliwan ti anak ta. Saan nakas iti sigod akanayon a naragsak. Nang rona, no kadwana dagiti gagayim na iti banda. Nga mamati ak asaan anala daw ti amin. Mabalinta pa'y asulnitan dagiti nagkurkurangan ta iti anak ta. Sige laang yan, Sander. Mangan kayo, di kay agbabain. Tadamo tinakasagana amakan. Agyaman kami, madam. Agyaman kami, madam. Yani, balasag ko. Pakawanan da kami kuma. Tasana nasaya at ipanakisarita mikan ka. Idinapan kami, ije balayo. Ay, awanan kanyak dayjay, madam. Lipatan tayon dagiti madi ang napasamak. Ay, wun gayam. Iso nga imay kami dito'y ayan yun. Tapno makigiddan kami kuma. No bilang tasarungkaran yun ni Amanda iti balay ti asawa na. Pudno day ta, madam. Kaya pimot na makita ti gayam mi. Nabayag nga minin asaan mi nakadkatwa. Sipod na ki asawa. Sige. Tay baga ka ni Arturo asumarungkar tayo. Iti ayan da Amanda. Ay na, kamaudyanan na. Makita tamat lang ang tigayim ta, Sander. Ayan yan. Kaslasaan mo ang nakikita ni Amanda iti sa nga pula tawon. Nalaos ti ili mo kan kwa na. Wana, tanay ruamak mat ngamin akanayon takad kadwa. Iso ang may kawak, idisanan a sumursurot kadata itigig. Nagasat unay ti anak mi. Gaputakas kada kayo tinapili na agagayam. No bilang takayat ni Amanda ti agsubli iti banda, saan minalapdan? Suportaran mi kini Regina ti arapaap na ngagbali na singer. Ala, umunag tayo di tabalay da Robert. Tapno makita yung matan ni Amanda. Leo, kaanakan. Ano man ang ti customer ita iti restaurant mo? Wan nga rod, Uncle. Dandan ni awan pa yun ti pagtugawan dagiti daduma a customer. Gapo iti kaaduda. Talagang asinsado ka na, kaanakan. Asawa lang ang ti kurang. Tapno ang data ang naragsak ka. Ni Uncle Matt. Deta man ang ti bagana. Ulit-ulitak nga ibaga, Uncle. Awan pa'y planok ang mga asawa. Makauray dayta abanag. Awan gayam. Planok ti manglukat iti baro a branch ti restaurant. Kayat yo kadi ada kayo ti mangimaton? Ay, kaya't ko launay Total, awan mat unay aramidak. Kaya't agyaman na iti panagtalak mo kanya iti day tabanag. Mamati ak ngamin iti kabaalan nyo, Uncle. Kat sigurado, nga dun to ti agbalin a customer iti kabarbaro a branch ti restaurant. Apay nga tang nga awan ita ni Rupert. Sigon iti babaunan da. Talon nga aldaw asana nagawawid. Makumikom nga tayo ti negosyo da. Aday tanti siledda ka ni Amanda. Amanda iha, mabalin ka diti subrak. Adadayani kan Sander ijay salas. Kailiw na kakadon ang makita. Amanda! Apay asan na sumugbat. Ilukat ko ba tiri daw? Amanda! Amanda! Anya tira aramidam! Anya day tay gamo! Droga! Nagmayat gayam tago sariti droga, mama. Kasladaki day langit. Diyos ko! Apay nakastoy ti araramidam, iha! Apay nasurusurom ti agaramat iti kasta! Oo, mapay nga sangit kayo ngay, ma.
Sana pa'y matanatay. Ay, nagmayata talaga, tirik na. Nagmayata. Yan mo na ita! Ano sayat na ita iti sa lunag mo? Tidak ng takibyangan iti kayat kong aramidan. Manakibyan kayo launay. Ala, rumor kayo dito'y silad ko. Diyak kayat di may istorba! Palaw! Anya ti ko na mahina. Agus usar ni Amanda iti may parit nga agas. Wala, Arturo. Nakita ka mismo ti anak ta. Dandalisan mo na makasarita iti limpyo gapot anak aram at iti droga. Una yan tinagbambalagan ti gayam mi. Ay, mabalin ka di amapan kami laangin iti silad na, madam. Bagbagaan mi ti gayam mi. Barang dumngag ka da kami. Ang dakong maggayam, mamarihina. Partur. Kadwayo pa'y gayam dagiti kagayam ni Amanda. Ibagam tipod no, Robert. Sika ka di tinang isuro kini Amanda nga agaramat iti droga. Kan asino day takaduam a babae. Hello? Awan bibiyang yo, no asino man ti kadwa ka babae. Tapno ibagak kada kayo. Saan kun ngay ayatan ti anak yo? Kan may isa? Diyak mo, no kasanuan na sursuro ti anak yo tinagdroga? Una yan ti kasta nga aramid mo, Robert. Ipagarot mi no ay ayatam ti anak mi. Tagayam, awan ser-serbim nga asawa na. Hoy, bakat rihina. Awan ti karbangam nga agso kanyak iti kasta. Saan nak ngay ayatan ti anak mo? Isu adinak nga rod mapabasol, no sinublyak ti sigod akayan ayat ko. Diyakon pagtatakkunan ti anak yo. Isu amabalin yun nga iyawid. Anya? Kukwayon ti anak yo. Anya nga rin ti plano nyo, Madam Regina. Iawid yo ka din ni Amanda ijabalayo. Itatadan sa bali ang babae ni Robert. Kasta nga rot balasang ko. Saan mo't amabalin nga ipilit mi nga agdanada. Gapotapod no matiimbagana. Asaan mo't atalaga nga ay ayatan ni Amanda. Nakakaasim at tigayim ko. Panagkunak, na-depress. Gaputa talaga mat asaan na akayat ti makiasawa. Basol mi no apay akas diya tinagbanagan ti anak mi. No saan mi kumaapin ilit anak ikalay sa ka ni Robert. Nalapit, saan kumamot ang nagbisyo. Kadita, di mi amuno niya ti aramidan mi ka ni Arturo. Ikararag tayo laangan. Asapay ko matagbaliw ti gayam ko. Palagipan tayo akanayon. Asaan anasaya at ti droga. Kat no saan nalata nga isardeng ti bisyo na. Mabalin siguro nga iparehab. Ay na, nagdakkel magkaya man to'y napilim a location apang ipatakdaram iti baro a restaurant mo, Leo. Una na. Talaga dito tinapilik ang location. Gaputan na pintas dito kanalawa. Talaga natawid mo tilaing day di amam iti negosyo. Sayang lang, gaputa saan nan ama imatangan day to'y abaligim, barok. Wen Rod. Nga masiguradok. Naragsakan da papakan mama iti ayanda ita. Gaputasaan ko abinaybay anti negosyo nga impatawid da kanyak. Kan tinungpal ko dagiti amin na sursuro da kanyak. Sipod kinaubing ko. Isong ad dapay ang napasaya at ko tibiyag ko, nana. Adda tayon dito'y balay, iha. Ala, dumsaag tayon. Yagyo kanyak titulbak tilugan. Adda na patag apapanak. Sa dino ti papanam iha. No kayat mo, kuyo ganda kalangan. Iti kasta, saan ka amarikatan nga agmaneho? Sanan, kabailak ti agawid asisyak. Basta iyawat yo kanyak titulbak tilugan. Yak kasapulan titulong yo. Sige nga, Rodia. No day tati ko nam. Ato'y titulbak. Awagan na kami lang kini mamam no kasapulam titulong mi. Anya ti ko nam yani?
Nagsinan da Amanda kan di asawa na? Kasta nga rod, Leo. Kasla ka ano lang di nagkalaysada. Ita, nagsinadan? Nagsinubyan nga min da Robert. Kanti sigod aka ayan-ayat na. Nakita mi pa'y nga rod di babae. Iso na lang ta. Nagdakkel ti nagbaliwan ti gayem mi. Sana nakas iti sigod. Anya ti kayat mo asawan? Asaanan akas itisigod ni Amanda? Nasursuro nan ti agusar iti may parit nga agas. Kat dayta ita ti parikot da Madam Regina ken Sir Arturo. Nana Luisan, rumarak biit. Kadwak dayani kan sandar. Sa dino ti papanan nyo, Barok. Adda ka di manan maangay agig da ita. Awan nana. In kami lapasyaran ni Amanda. Ha? Ti kadikadwada ti dakdakamatong, Barok? Jay napintas a babae kan nalaingag kanta? Kasta nga rodana. Oray sa andakton nga orayan, no bilang tamarabianak nga agawid. At damat tulbak ko dito'y balay. O sige, mapanakon. O sige, Barok. Agan-anad ka iti panagmaneho. At iti merienda nga impaisaga na may para kada kayo. Yan Ag merienda kayo laeng, di kayo babain. Agyaman kami, Sir Arturo. Ayun gayam. Ti may sakadwami ita. Iso ni Leo. Gayam mi matlaan ka ni Sandar. Naimbag nga orasyo, sir. Kastamat kan ka, Barok. Kaya't nakano ang makita ni Amanda, sir. Iso a kinuyog mi nga umay dito balayo. Kastangag pa iso, sir. Amok ti anak yo. Gapo ta inawis ko idaan nagdig-idi iti kasangay ko. Kasta ka di. Maragsa ka na ka makamamukan ka, Leo. Iso na lang tawan ita dito'y ni Amanda. Kat saan mi nga amo no sa dino tinapanan na. Ay, naimbag mo ta nakaawit kan Amanda iha. Kasta unay ti danag mi kan ni papaam. Gaputa rabi iuna yan. Kat ita kala sumangpad. Imbag lang ang tada ti makamamukan ka. Kat ison tinangimaneho iti kotse. Apay adi ka matagtagari. Nakalablab baga dagiti matama. Nagmayat tirit na. Kasla agtatapaw iti angin. Apay nakasto iti napasaaman kayo. Gapo, iti may parit nga agas. Arturo, apay akas jay matan ti anak ta. Saan matan na makasarita iti limpyo? Gapuday tayo ti panagar-aramat na iti droga. Kasano nga ta nasurusuro ti anak ta ti agdroga. Ni ka di Robert tinangisuro ken Juana. Anya itan ti aramiden ta. Diyak kaya tamapukaw ni Amanda ti limbong ti panunot na. Anya day jay. Adda na nabtug iti seled ni Amanda. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas, anapaulwan, nadadaal, nga arapaapa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Dea Yapa. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.